Хас биирдии нэһилиэк дириҥник убаастыыр, махтанар дьоннордоох буолар. Нэһилиэк туһа диэн үлэни өрө туппут дьон аҕыйаҕа суохтар. Күнү-дьылы аахсыбакка, эдэриттэн эмэнигэр тиийэ олох араас түгэннэригэр күүс-көмө, өй-санаа буолар дьоҥҥо дьон махтала муҥура суох. Нөөрүктэйи нэһилиэгэр оннук үтүө киһинэн Светлана Павловна Сивцева буолар. Кини Саха Өрөспүүбүлүкэтин бочуоттаах бэтэрээнэ, Мэҥэ аат бэлиэлээх, Нөөрүктэйи нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, нэһилиэк бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ, сыана бэтэрээнэ. Светлана Павловна ыам ыйын 14 күнүгэр 1949 сыллаахха Дойдуунускайга Мэҥэ нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Ийэтэ эрдэ олохтон туораабытын кэннэ ыал улахан оҕото буолан бырааттарын бүөбэйдэһэн улаатыннарсыбыта. Светлана Павловна Сивцева эдьиийбит Лана туһунан санаа это кэпсээри гыннахха биһи семьяҕа Икки өттүттэн оҕолоох дьон холбоһоннор, аҕам биэс оҕолоох, ийэм икки оҕолоох холбоһон ахсыс оҕонон мин төрөөбүтүм. Онон икки семьяны холбообут дьоллоох киһи курдук сананан олоробун. Аҕа аҕабыт-таах эрдэ Лаана маамата өлөн икки ыал саҥаспытаахха Маргарита Алексеевна Очкарева аҕабыт быраатынаах олороннор оҕолор үөрэммиттэр, хайаабыттар этэ. Хаамыы улаханнык оҕолортон Лаана, ол иһин бырааттарын көрөн-истэн икки ыал ыалга олорон бараннар аҕабыт иккистээн ыал буолан мин ийэбин ылан бастаан дойдуга олорон биригэдьиирдээн ийэбит арыгыттаан онтон оҕолорун үөрэттэрээри дойдуттан Таратка көһөн кэлэллэр. Онно онно кэлэн олохсуйаннар ол ыал буолан олороллор. Лаана оччолорго үөрэҕин бүтэрэн, үлэһит буолан уборкай холкуос буҕаалтарынан үлэлиир этэ. Көтүөппүт Робер студент, физика, физика тугар үөрэнэр этэ, ол иһин били аҕыйахтык кэлэн барар этэ, Аленка оччолорго кыра буоллаа дии, үстээх, түөртээх. Оннуттан Лаана үлэлии барарыгар биһиги көрөр этибит. Лаана сарсыарда түөрт километрдаах сирдигэр сарсыарда барамман киэһэ биирдэ кэлэр этэ ол быыһыгар туох баар активнай мероприятие бартыгар кыттан киэһэ хаска кэлэр эбит ол да билбэппит. Эмиэ үҥкүүгэ ырыаҕа бартыгар кыттар этэ оччоттон баччааҥҥа дылы. Оттон биһи семьяҕыттан аамай улахан ыал кыыстара буолан, улахан Ирабыт эрдэ ыал буолан барбыта, эдьиийбит Ольга Лаана хаалан, бырааттара сыбаайбалыырыгар аан бастакы Бааска сыбаайбатыгар куоракка грузовой массыына киирэ-киирэ сыбаайба иһитин, хомуоһун, аһын-үөлүн сылы грузовойну тиийэн аҕалбыта, онтон сыл аайыттан быраатта сыбаайбалыыллар ол иһит хомуос бардонно барар этэ, инньэ гынан ыалы кэрийбэт этибит, сурук киһи сыбаайба буолаары гыннаҕына бэйэ кыра дьону баалынай туттарыма ыалы кэритэ ыыталлар этэ. Оннук буолбат курдук гына ол эдьиийбит дьаһайан иһит хомуйбат буолбуппут. Оннуттан туох баар таҥаспыт аһаппытын маскараат буолунай буолар этэ, ол маскарааппытын мин барытын эдьиийбит оҥорон кэнники Робер үөрэҕин бүтэрэн Горнайга баран ыһыахтарыгар да то биһигини кытта олорбута. Оттон Горнайга баран үлэлээн баран кэнники Павловскайга көһөн кэлэн олохсуйбуттара. Эдьиийбит оту барыбытын дьаһайан, барыбытын көрөн-истэн, билиҥҥээҥҥи дылы көмөлөһө, сүбэлиэ-амалыы сылдьар. Онон күндү киһибитин 75 сааһынан, юбилейдаах сааһынан бэйэм семьям уонна аймахтарым аатыттан эҕэрдэлиибин. Светлана Павловна оҕо сааһа Таракка ааспыта. Төҥүлү оскуолатын ситиһиилээхтик бүтэрэн, олох киэҥ аартыгар үктэммитэ. Күндү биир дойдулаахпын, биир оскуола үөрэммит Светлана Павловнаны үгэйдээх юбилейынан итиитик-истинник эҕэрдэлиибин. Светлана Павловна баҕарабын чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри, эдэр эрчимҥин ыһыктыбакка өссө да үлэлии сылдьаргар. Светлана Павловна Нөөрүктэйи нэһилиэгэр кэлбитэ биэһэттэн тахса сыл буолла. Манна иккис төрөөбүт дойдута. Светлана Павловна үлэ бөҕөнү үлэлээн, эдэр сааһыттан быһа, быһа актыбыыс бөҕөтө. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан биһи хоробуой диэн сүүс киһилээх кружокка сылдьан эмиэ ырыа-тойук бөҕө Света оччоттон эмиэ туох көхтөөх киһи этэ. Үлэһит бөҕөтө. Манна кэлэн үлэ бөҕөнү ыытан ветеран советын председателинэн үлэлээн ол эрэ буолбатах өссө соҕотох Киһи киһиэхэ санныгар дьэ элбэх ноҕурууска, обут соҕотоҕун барытыгар сүүрэр-көтөр, наһаа элэккэй, үчүгэй майгылаах, дьону кытта уопсай тыл булан наһаа үчүгэйдик бу Нөөрүктэйи нэһилиэгэр үлэлээн кэллэ, ону биһиги үрдүктүк сыаналыыбыт. Культура стипендията да буоллун, света да суох барбат, кини барытыгар кыттар, ырыа буоллун, үҥкүү буоллун, хоһоон да буоллун, сыаҥка да буоллун, туох баар дьоҕур барыта баар киниэхэ. Онон Светлана Павловна баҕарабын өссө даҕаны уһуннук үлэлээ, үөрэ-көтө сырыт. Саамай главное доруобуйа. Доруобуйа баар буоллаҕына барыта баар буолуо. Оҕолорун, сиэнин тапталларыгар уйдараҥҥын өссө да уһуннук үлэлээн дьон махталын ыла тур. Тыа хаһаайыстыбатын бухгалтерын идэтигэр үөрэнэн, специалист буолан, үлэтин 1972-76 сылларга Горькай сопхуостан саҕалаабыта. Салҕыы 76-77 сылларга Атамай, 77-86 сылларга Ленин аатынан совхозтарга таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. 1986 2009 сылларга Нөөрүктээйи олохтоох администрациятыгар бухгалтерынан өр сылларга бэриниилээхтик үлэлээбитэ. Күн бүгүн Светлана Павловна нэһилиэк Арчы дьиэтин иилээн-саҕалаан үлэлэтэ сылдьар. Күндү Светлана Павловна, 75 сааспыт туолбут юбилейгынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бу 75 саас диэн олоххо түмүк оҥорорго кэннигин хайыһан көрөн хайдах олорбуккун сыаналыырга диэн эмиэ биир кэрэ бэлиэ түгэнинэн буолар. Онон мин бүгүн туһанан эйиэхэ эҕэрдэлээн тураммын эн олоххо биир активнай позициялаах киһи киэн туттар киһитэ буолаҕын. Бу 25 сыл устата Нөөрүктээйи нэһилиэгэр ветераннар сэбиэттэрин үлэлэтии диэн бу сүрдээх улахан эниэргийэни бэйэ санаатын түмүүтүн, дьону бэйэҕэ тула түмэрин эмиэ биир улахан үлэнэн буолар. Онон эн бу үлэни чиэстээхтик толоро сылдьаҕын диэммин астынарбын биллэрэбин. Светлана Павловна маны таһынан үс-түөрт атын общественнай тэрилтэлэргэ тэҥҥэ үлэлэһэ сылдьар. Бу тыл хатыы диэн общественнай түмсүү, абылаҥ диэн, аны бу сиэл диэн тэрилтэни эмиэ халыйыта. Бу барыта эн хантан бириэмэ булаҥҥын бачча элбэх үлэлииргин ити мин соһуйа диэн этэбин. Аны Светлана Павловна Тоһуох культура эстафетата ааспат. Ону таһынан кини бу художественнай самодеятельноска актыыбынай кыттыыны ылан Федотов диэн аатынан ырыа ансамбль Павловская вечера, Играй гармонь диэн ансамбльларга кыттан, актыыбынай позициялаах кыттан мин эмиэ сөҕө махтайа саныыбын. Киһи быһыытынан сүрдээх үчүгэйгин, дьону дьоҥҥо күлэ-үөрэ сайаҕас санаалаах сылдьаргыттан эн бэйэҕин тула дьону түмэҕин. Онон бу нэһилиэк биир тутаах үлэһитэ буолаҕын, Светлана Павловна. Мин эйигин бу 75 сааскын туолбуккунан өссө тугул эҕэрдэлээн туран, активнай позицияҕын үрдүктүк сыаналаан туран, эйиэхэ махтал тылы этиэхпин баҕарабын. Доруобай буол. Өрүү даҕаны бу курдук дьону үөрдэ сырыт. Баһыыба, Светлана Павловна. Светлана Павловна диэн биир нэһилиэккэ кырдьаҕастар советтарынан сүрдээх уһуннук тулуурдаахтык, баҕалаахтык олох баар иһиттэн баҕаран туран, кыһанан туран үлэлээбит киһи буолар. Кини нэһилиэк хас биирдии ыалын, кырдьаҕастарын, эдэрдэрин, оҕолорун барытын үксүн билэр, бэйэтэ онно тардыһар, ким хайдах туох олорорун, туох кыһалҕалааҕын билэ сатыыр уонна онно көмөлөһөн тирэх буола сатыыр дии саныыбын. Сүрдээх бэйэтэ уопсастыбаннай үлэҕэ, ыарахан үлэҕэ иһиттэн баҕаран, дьулуһан туран үлэлии сылдьар. Кини курдук оттон үлэлээбит ветераннар эбиэттэрэ бука аҕыйах буолуо. Онон оттон биһиги бу кырдьаҕастар Светлана Павловнаны олус үрдүк саныыбыт, сыаналыыбыт, өйдүүбүт. Көмөлөһө сатыыбыт кыахпытынан гынан баран ол биһиги кыахпыт диэн арыый кыра буолла дии. Кини барытыгар барытыгар кыттар, кэнсиэр буоллун, ити культура сэбиэтэ буоллун, дьоннор нэһилиэк олохтоохторун ыарахан күннэригэр, үөрүүлээх күннэригэр барыларыгар тэҥҥэ үөрсэн-көтөн, хомойон, кутурҕаннарын үллэстэн барытыгар баар чугас киһи диэххэ наада. Уонна оттон кырдьык бу нэһилиэк олоҕун, нэһилиэк дьылҕатын, нэһилиэк олохтоохторун барыларын билэр, кинилэри кытта чугас, кинилэргэ көмө буола сатыыр сүрдээх тирэх киһибит диэххэ наада. Уонна оттон мин кини үлэлээбититтэн кини үлэлбит биһигини бэтэрээннэри, кырдьаҕастары салайан, дьаһайан, көмөлөһөн үлэлээбитигэр сүрдээх улаханнык дьиэ кэргэним аатыттан махталбын тириэрдэбин. Сиэннэригэр, кыыһыгар бары үчүгэйи баҕарабын. Бэтэрээннэр сэбиэттэрэ көмөлөһө сатыыр. Онон мин Биһиги дьиэ кэргэн Светлана Павловнаны үлэтин-хамнаһын сыаналыыбыт, билэбит уонна оттон кини үлэлээбитигэр балайда элбэхтик ыараханнык гыммытыгар олохпутугар-дьаһахпытыгар да көмөлөспүт киһинэн ааҕабын. Онон киниэхэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Бастатан туран Светлана Павловнаны бу юбилейдаах кэрэ бэлиэ күҥҥүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын туох баар үчүгэйи барыттын, дьоллоох буол, доруобай буол, барыта этэҥҥэ буоллун. Уонна кыратык кини туһунан ахтыы оҥоруохпун баҕарабын. Мин 1993 сыллаахха местная администрация село Павловск диэн этэ оччолорго. Онно үлэлии кэлбитим Светлана Павловна главнай бухгалтерынан үлэлии олорор этэ. Онно икки былаас баар этэ. Сельсовет эмиэ эһиллэ илик этэ, сельсовет председателинэн Татьяна Константиновна этэ. Онтон биһиэхэ головабытынан баллаҕына ким үлэлээбитэ? Семен Николаевич Захаров. Кини барбытын кэннэ ол кэнниттэн Алексей Михайлович Петров буолбута. Онтон 2002 сыллаахха дьэ муниципальное образование Нерюнгринский наследие диэн буолбуппут. Так, онно үлэлиирбэр оттон Светлана Павловна олох салайааччы быһыытынан сүрдээх ирдэбиллээх, туохха барытыгар үөрэппитэ, үөрэппитэ үлэбитигэр дьахайын болҕомтолоохтук сыһыаннаһар этэ, онно ирдиир да этэ. Онно чорго оскуолалар, детсадтар барыта хамнастарын эрэ материальнай туохтара барыта бүтүннүүтэ туохха баар этэ, администрацияҕа баар этэ. Уонна ЖКХ-лар кытта бааллар этилэр. ЖКХ-лар хамнастарын кытта ааҕар этибит. Оннук үчүгэй бааты үлэлээн-хамнаан олорбуппут. Онтон уонна туох диэхпиний, короче, кылгастык эттэххэ оттон Павловна олох киһи быһыытынан даҕаны үчүгэй, олох дьоннору куруук уйарда сырыттарбын диэн сылдьааччык. Билигин даҕаны эмиэ оннук, барыбытыгар кыһаллар, көмөлөһөр, туох баарынан ким кыһалҕалааҕы барытын өйүүр, Оттон саамай убаастыыр уонна холобур оҥостор киһибит диэн этэбин. Ону уонна туох баар үчүгэйи баҕарабын барыгытыгар дьоллоох буолун, доруобай буолун. 1990 сыллартан саҕалаан дойду үрдүнэн олохпутугар араас уларыйыылар саҕаламмыттара. Оччолорго Сэбиэттэр уларыйаннар, олохтоох дьаһалта диэн буолбуттарыгар мин 93 сыллаахтан администрацияҕа кэлэммин администрацияҕа үлэлии кэлбитим буҕаалтар быһыытынан. Онно бюджет тэрилтэлэрин барытын биир сиргэ мунньан буҕаалтардар наадалар диэбиттэригэр төрдүө буолбуппут. Павловна салайааччыбыт этэ, главный буҕаалтар. Онтон Клара Николаевна кэлбитэ, Екатерина Николаевна кэлбиттэрэ уонна мин буоламмыт бииргэ үлэлээбиппит. Уһун сылларга бииргэ үлэлээн кэллибит. Икки тыһыынча олохтоох дьаһалтабыт аны 2001 сылтан. муниципальнай тэриллии диэн буолбута. Оннук бииргэ үлэлээммит 15 сыл тухары бииргэ үлэлээн эйэ-дэмнээхтик кэлбиппит. Светлана Павловна үрдүк таһымнаах исписэлиис, буҕаалтар, үлэ бөҕөнү үлэлээн, биһи киниттэн элбэххэ үөрэннибит, үлэ, үлэ, үлэни наһаа үчүгэйдик аттаран үлэлэтэр этэ. Оннук үлэлээммит Аты бу 15 сыл тухары үлэлээтэхпит дии. Онтон аны бииргэ үлэлээбит таһынан аны биир түөлбэҕэ, биир уулуссаҕа олорор буоламмыт, биир түөлбэ буолабыт. Светлана Павловна олоххо активнай позициялаах буолан, туохха барытыгар ылсан үчүгэй баатык үлэлиир. Биһиги түөлбэбит иһигэр буолар тэрээһиннэр барыта кинитэ суох олох табыллыбаттар. Кини көҕүлээһининэн, кини сүбэтинэн-аматынан Араас тэрээһиммит барыта кинитэ суох табыллыбат, кини дьиэ кэргэнэ барыта көмөлөһөннөр, көмөлөөммүт этэҥҥэ үрдүк таһымҥа үлэлээн кэллибит. Павловнаны исписэлиис да быһыытынан улууска үрдүктүк сыаналыыллар уонна кини наар оннук оннук же ыҥырыыга үөрүүгэ наар сылдьар. Биһи Павловнаны убаастыыбыт, ытыктыыбыт, Мин кинини эдьиийим курдук саныыбын. Бу дойдуга кэлэммит, ата иккиэн кийииттэр буоларбыт быһыытынан, оҕолорбут дойдуларын дойду оҥостоммут, этэҥҥэ үлэлии сылдьарбытыттан бииргэ үлэлээн олох оҕолорбут этэҥҥэ олороллорун туһугар биһи сырабытын биэрэн общественнай үлэҕэ үлэлэһэ сатыыбыт. Павловна куруук даҕаны оптимистическай санаалаах, наар үчүгэй эрэ түстүү сылдьар киһи. Биһи бу үтүө киһибитин тумус туттаммыт нэһилиэкпитигэр түөлбэбитигэр даҕаны, нэһилиэккэ даҕаны олох тумус туттар киһибит буолар. Уонна кини сүбэтэ-амата Аны сатабыла диэн тугу барытын сатыыр, олох үчүгэй хаһаайка, дьиэтин тэлгэһэтин даҕаны көрдөххүтүнэ киһи сразу хайыыр, көрөн үөрэр. Сатабыллаах хаһаайка, барыны-барыны сатыыр уонна дьоҥҥо эйэҕэс сыһыаннаах уонна олох дьон туһугар элбэхтэ сүүрбүтэ-көппүтэ, элбэх киһини докумуоннарын булан пенсияҕа таһаартаабыта. Инньэ гынан кинини нэһилиэк дьоно барыта даҕаны убаастыыллар, ытыктыыллар. Биһи Светлана Павловнаҕа доруобуйаны баҕарабыт. Бу тобу хаамай билигин күндү доруобуйа. Доруобуйата тэҥҥэ буоллаҕына кини ити үлэлээбитин курдук үлэлии сылдьыаҕа уонна бииргэ алтыһаммыт үлэлээммит этэҥҥэ этэҥҥэ эрэ буоллун диэн баҕа санаабын этэбин. Эдэр эрдэҕиттэн общественнай үлэни өрө тута сылдьар нэһилиэк бастыҥ общественнига Светлана Павловна дэгиттэр талааннаах киһи. Сүрүн общественнай үлэтинэн уһун кэмҥэ нэһилиэк бэтэрээннэрин сэбиэтигэр чилиэнинэн, онтон салҕыы бэрэссэдээтэлинэн айымньылаахтык үс сүрэҕиттэн кыһаллан туран үлэлии сылдьарыттан бары астынабыт уонна сыаналыыбыт. Дьоҕурдаах киһи барытыгар талааннаах. Нэһилиэк араас хайысхалаах общественнай түмсүүлэригэр киирэн, салайсан, тэрийсэн кэллэ. Мин оттон Светлана Павловна кэлин юбилейдаах 75 сааһынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Киниэхэ баҕарабын өссө уһуннук билиҥҥитэ кытта үөрэ-көтө, дьоннорго наһаа үчүгэй оҥоро уонна оттон доруобуйаны саамай главное доруобуйаны баҕарабын. Оннуттан инник туох баар үлэҕэ билигин даҕаны өссө үлэлиир кыахтаах диэннибин, онон үлэлэһии диэн эрэнэбин. Онуттан биһиги Светлана Павловна 1998 сыллаахха аан бастаан тугунан кэлбиппит. Мария Николаевна эрдэҕинэ ветеран сэбиэтэ этэ, онно ол кэмигэр биһиги чилиэнинэн кэлэн киирбиппит. Уонна чилиэнинэн киирэн бараммыт, оннуттан араас үлэлэргэ кыттыһан киирэн барбыппыт. Ол кэмигэр кини наһаа бэйэтэ туох элбэх фантазиялаах, идиэйэлэрдээх. киһи быһыытынан сыаналаабыппыт. Уонна биһиэхэ олох наар курдук холобур буолар этэ. Ол нус хомуллар буолбута. Наһаа эрэйдээх этэ, ыал хас биирдии ыалга киирэҥҥин орох ыалларга үөҕүллэн таххар этибит, сорохторго дьэ хайханан таххар этибит. Ол оннук кэмҥэ кини наар түргэн баатык узнаһын хомуйбут буолар. Оттон кини дьонноро центрга олорор буоланнар били арый грамотнай оҕустар быһыылаах, ол иһин түргэн баатык хомуйар этэ. Онтон биһиги буоллаҕына дьэ тардан уһатан хомуйан оннук аҕалан туттар этибит уоннаттан үлэҕэ кыттыһарбытыгар онно дьэ бэйэтэ холобурунан бартыр үчүгэй чап-чап киниэнэ батына чап-чап курдук буолар этэ Онтон 2004 сыллаахтан туох кырдьаҕастар председателинэн үлэҕэ анаммытым. Ол аннынан киирбиппэр аны кинилэр чилиэн булан хаалбыттар инньэ гынан элбэх ол аҕана тоҕус кииттэн турар этэ састааппыт дэриэбинэ түөлбэлэриттэн матыттан таланнар. Ол иһин олору кытта дьэ үлэни былааннаан барбыппыт. Оннуттан үксүн бу кырдьаҕастар социальнай олохторугар уонна туохха кинилэргэ наар туох үчүгэйи оҥоруохха, кинилэри үөрдүөххэ-көтүөххэ диэн сыалтан үлэлээн кэлбиппит. Онно эмиэ наар куруутун көмөлөһөөччү курдук сылдьар этэ. Онтон ылата дьэ илии балыс курдук иккиэн наар бииргэ хайаан сылдьыбыппыт. Ол курдук мин оттон уруйахпар дылы туохха бииргэ сылдьыбыппыт. Онтон ол кэмнэрбитигэр буоллаан ааһан бастаан били хайырбытыгар автобустаан этибит. Манна Павловскайга иннигинэн үчүгэй баҕайы ханаатыба ханна баҕарар олордубут да барар этибит. Онно барарбытыгар наар били кэнсиэргэ ырыаһыт суох курдук, үҥкүүһүт суох курдук. Ол иһин буоллан дьэ хайаан да үҥкүүтэ ылыаҕын диэммит онно эмиэ бастакынан бэйэбит киирбиппит. Ким Степанова Александра Романовна, ким Григорьева Люция Николаевна, Светлана Павловна мин буолан киирэммит нечасыкка диэр 12 киһилээх алгыс ансамбль булан хаалбыппыт. Оҕордук оттон үлэлэргэ баттыар кыттан аны ол сыл буоллаҕына мин нэһилэ тугу эрэ хатар этим. Ситиилэр хатар этим. Ол иһин оттон аан бастакы кружокпутун ситииттэн хаҕалаабыппыт. Уонна буоллаҕына ол кэмҥэ били нэһилиэккэ наһаа элбэхтик маннык ыһыахтарга иҥин дьонно сахалыы таҥаһа кэппэттэр этэ, иһин сыппаттар этэ. Ол иһин чаһаатар ону сатаан ону үөрэтиэх диэн сыалтан кружок курдук тэрийбиппит. Алгыс эмиэ диэн ааттаабыппыт, онтукабытын. Уонна ол онно хайаабыппыт, кыттыһан барбыппыт. Оннуттан аан бастаан ол ситии хатарбытыгар манна нэһилиэккэ били хатарбытын билэннэр дьэ общественнай тэрилтэлэрбититтэн туох заявкалар киирэллэр этэ биһиэхэ дьэ баһаалыста оннукта ситиитэ хатан кулун диэн ол курдук школаҕа аһыллыытыгар саҥа школа аһыллыытыгар 100 миэтэрэ ситии хатан биэрбиппит кулуупка хатан биэрбиппит детсадтарга биэрбиппит ол курдук үлэбитин аҕалан барбыппыт. Оннуттан кини эмиэ хатыһар буолан иккиэн улахаттан иккиэн көмөлөөн ол үлэнэн дьарыктанар этибит. Ол хаҕана даҕаныттан маннык курдук иһин ол кайын көстүбэт этэ. Ол көстүбэт буолан били хантан эрэ буллахпытына эрэ оҥорор буоллахпыт. Дьону улаханнык ол кэмнэргэ Михаил Петрович Петров көмөлөһөр этэ. Били наар биир-икки да кутурук буоллар аҕалан биэрэр, ол аҕалан Уонна Семен Семенович онно маҥан хара баар буоллун да биһи ол ситиини хатабыт буоллааччы. Оҕордук оннуттан туох онтон дэйбиирдэри оҥорор буолан барбыппыт. Онно уже элбээн наһаа элбээбэтэхпит, оттон биэс-алта буоламмыт мунньустар этибит. Только сырыы аайы уларыйа сылдьабыт. Ким кэллэ сорохтор хатаан сразу бэйэлэригэр оҥосто баран хаалаллар этэ. Улахана били кружок курдук буолла уонна туохха иһин кыттыбат этибит. Били улахана оҥоро илик буоламмыт культура эстафетатыгар кыттыбат этибит. Онтон дьэ кэлин культура эстафетатыгар кыттар буолбуппут дьэ наар Светлана Павловна тыытыыга, тыырыыга уонна Суруйууга дьон оннук олох тылланан туран кини оннук кылтарга сылдьар этэ. Уоннаттан кэлли бу кэнники кэмҥэ буоллаҕына били туохтар кытта үлэлэһэр этибит. Туох этэй дьоннору кытта туох суруйуулаах дьоннору кытта. Онно булартан ол кыра да буоллар дьэ биир маны туох түбүтиэккэ эҥин тигэн оҥорон биэрэммит онно ылар этибит. Кэлин буоллаҕына иһин дьоннор таба өйдөөннөр бу аны туох туһа диэннэр эстэпиэтэҕэ наар оҥорор буолан барбыппыт. Онтон ылата наар дьэ ол эстэпиэтэ кэллин даҕаны да дьоннор хомуйар айдаана буолар этибит. Онно Кэлин туох миэтэтэ булан тааланна наар дьоннору мунньарга онно дьөлүлэһэр этэ сүрдээх күүстээхтик. Инньэ гынан хороҕор 15 киһиэхэ тиийэ мунньустар этибит. Онно дьэ үөрүү-көтүү бөҕө буолар этибит. Онтон итирдик оттон тохтооппут үлэлээбиппит уоннаттан кинини кытта мин эмиэ ол тоҕуһун аҕысыттан игирээ көрүҥүн диэн ансамбльга кыттыбыппыт кыттар этибит онно эмиэ таҥаспытын бэйэбит тиктэбит хайыыбыт онно дьэ кини наар ол таҥас быһыыта хайдах буолуохтаах иистэнньэҥ буолан наһаа билэр этэ ол иһин дьэ кини наа кырыйааччы биһиэхэ тигэрбитигэр көмөлөһөөччү буолар этэ маннык дьоҥҥо наһаа куруутун үчүгэйи оҥорор туохтаах сыаллаах бу үйэтин тухары оннук диэн билэбин кинини уонна буоллаҕына эппит тылыгар наар турар хаһан даҕаны бурдук били аккаастаммат олох аккаастыыр диэни билбэт ону сылайбаккын да хороҕор аккаастыахпын диэтэххинэ эс хайдах аккаастыахпын диэн буолар этэ Онтукатыттан кырдьык биһиэхэ холобур буолла. Кини кытта бииргэ сылдьар дьоннор чиэстэ барар ол курдук буолан эмиэ хайаан буолар буоллахпыт. Онтон кэлин аны кини сэбиэт председателэ буолбута. Ол буолбутугар буоллаҕына мин 12 сыллаахха улаханнык эпэрээссийэлэммитим ол иһин тохтуурукпун диэммин олох Светлана Павловнаны эн бу хайаан да буоллаҕын диэммин туохха мунньахха туруорбутум. Оннуттан наһаа үөрбүтүм дьоннор бары кинини талбыттарыгар уонна чыыста бары били дьэ бииргэ үлэлээн киирэн барбыт. Онно мин чилиэҥҥэ көһөн биэрбитим. Инньэ гынан оҕордук үлэлээн бу билгини билиҥээҥи үлэлии сылдьан мин былыргын отурдаата тохтообутум. Онтон халгыаттан бу туохха конкурстарга кыттар буолбуппут. Туох алгыс үҥкүүнэн даҕаны ол туохха культура эстэпиэтэтигэр даҕаны кыттар этибит. Онно ол кыттарбытыгар бардыгар холобур Светлана Павловна биһи кэннибититтэн наар хаалан хомуйааччы, ньимийээччи кини буолар. Ону чэ кыргыттар иһи барын мин бэйэм хомуйуом диэн тыллаах буолааччы ону инньэ гынан оннук хомуйан хаалан хаалааччы. Уонна аныгыскы ыһыытыгар кэллэхпинэ уже ол били туоҕун дьэ куурдан хайаан олох барытын орун оннугар кэлэн оҥорбут буолар. Онтон ити кэлин тохтоон бараммын бу Татьяна Васильевнаҕа туохпун эмиэ бэйэм турараммын Татьяна Васильевна үлэлиэн сөп эбит диэн били толкуйдаабытым уонна Татьяна Васильевна үлэлиэн сөптөөх диэн кэннэ тура туруоран билигин кини салайааччыны үлэлии сылдьар. Онон иттэн Светлана Павловнаҕа өссө даҕаны итирдик куруутун өссө үчүгэйдик үлэлиир уонна дьоннорго наар үтүөнү оҥорор баҕан өссө даҕаны хайаабатын диэн били самныбатын диэн тугу барытын кыайар сүрдээх күүстээх санаалааххын онон төһө баҕарар үлэлиэ диэн эрэнэбин. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Нөрүктэйи нэһилиэгин олохтоохторо бүгүн биһиэхэ дьоро күн үүннэ. Ол курдук биһиги нэһилиэкпит биир саамай активнай общественницата, ветераннар сэбиэттэрин председателэ Светлана Павловна Сивцева 75 сааһа туолбут өрөгөйдөөх юбилейынан тыл хатыыта ийэлэр түмсүүлэрин аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Светлана Павловна биһиги нэһилиэккэ 2011 сыллаахтан Эбиэттэр бэтэрээннэрин халайан үлэлээн кэллэ. Ону таһынан 2017 сыллаахтан кини бу Арчы дьиэтигин эмиэ салайааччытынан үрдээх үчүгэйдик үлэлээн-хамсаан бу Светлана Павловна уопсайынан даҕаны общественнай үлэтэ киһи олох уон тарбаҕар кыайан этэр кыаҕа суох курдук. Ол курдук кини алгыс бэтэрээннэр үҥкүү бөлөҕүнгэр сылдьар Павловские вечерки диэн бу ансаамбылга сылдьар. Ону таһынан аан бастакыта биллибит эмиэ «Играй гармонь» диэн ансаамбылга эмиэ үрдээх үчүгэйдик эмиэ сылдьан бу нэһилиэккэ ыытыллар бары мероприятиеларга үрдээх көхтөөхтүк нэһилиэк аатын ааттаппыт биир саамай киэн туттар общественницабыт буолар. 1999 сыллаахха бу Нөөрүктэйи нэһилиэгэр баһылыгынан үлэлии кэлбитим. Ол кэлэрбэр Светлана Павловна бу главнай бухгалтерынан үлэлии олорор бириэмэтэ этэ. Инньэ гынан бу бухгалтерияны кытта дьаһалта оттон үлэбит биир ситиминэн барар буолла. Ити сылларга 1999 сылларга ханна саанньа кэлбэт, эр дьон үлэтэ суох буолуулара элбээһинэ, элбээһинэ Дьон-сэргэ оттон бу хаччы кэлбэт буолан, хамнас кэлбэт буолан дьадайыыта сүрдээх ыарахан балаһыанньата. Ол да буоллар оттон биһиги бары күүһү түмэн, бу бухгалтерия эмиэ үчүгэйдик үлэлээн, туох баар суот-учуот барыта олох биирдии кэппиэйкэтигэр дылы ааҕыллан, биһиги улууспутугар бу Светлана Павловна салайар бухгалтерскай учуот оҥорор туга үлэтэ бастакылар испииһэктэригэр үчүгэйинэн бэлиэтэнэрдэ. Оттон биһиги общественнай үлэнэн үксүн дьарыктанар этибит, бу үлэбит таһынан. Онно барытыгар Светлана Павловналаах көх-нэм буолан, туох баар үлэни-хамнаһы барытын общественность илиитигэр тутаммыт, бу нэһилиэккэ эмиэ элбэх үлэ баран турар. Оттон Светлана Павловна бу 2011 сыллаахтан тыҥ хатыытыгар Биһиэхэ аан бастакынан киирбит эмиэ. Ол киирэн сүрдээх бэйэтэ туспа өйдөөх-аналлаах уонна сүбэһит буолан, бу тыҥ хатыыта иэс түмсүүлэригэр сүрдээх элбэҕи биһиэхэ оҥоро сылдьар саамай биһи бастыҥ сүбэһиппит буолар. Светлана Павловна дьэ бу культура эстафетата буоллун, барытыгар көх-нөм буолан ити биһиги култуура выставкатыгар оҥорор ити бары оҥоһуктарга барытыгар кыттыһан, бэйэтэ буоллаҕына бу сиэлинэн хатыыга эмиэ дьоннору көҕүлээн, үрдээх элбэх паннолары, көбүөрдэри, олоппос сабыыларын оҥороннор бу культура эстафетатыгар кыттан Нөөрүктэйи ааттанын ааттатарга үрдээх улахан үлэни ыытан кэллэ. Ону таһынан билигин бу суһал байыаннай дьайыыларга сылдьар уолаттарга диэн бу сетка баайыытыгар, чүмэчи оҥоруутугар, уонна нэһилиэнньэттэн бу балыгы астаан биэриигэ, ас астааһыныгар туох баар итинник тэрээһинигэр барытыгар көх-нэм буолан, дьону тардан, үрдээх элбэх үлэҕэ барытыгар биһи Нөөрүктэйи нэһилиэгэ кыттыһан кэлбиппитигэр Светлана Павловна өҥөтө үрдээх улахан, ону биһи бүгүн хайаан да кэпсиэх тустаахпыт. Светлана Павловна бу ветераны үөттэрин өр сыл салайан кэллэ. Ол тухары хас биирдии ветераҥҥа бэйэтин болҕомтотун ууран, хас биирдии төрөөбүт күннээх дьону эҕэрдэлээн, юбилейдаах дьонун эҕэрдэлээн уонна саамай бу дьоҥҥо сыһыан диэн бу кини бэйэтин олох ветеран сэбиэтин быһыытынан хас биирдии олохтон туоруур дьоҥҥо дьиэлэригэр тиийэн туох итэҕэс быһаҕас баарын, туох кыаллыбатын барытын олох улан учуоттаан ону толорууга дьэ бу дьаһалтаны кытта тэбистэҥҥэ сүүрэн-көтөн уонна тахсар күннэригэр кинилэргэ тиийэн бэйэтин ис сүрэҕиттэн бу ветераннай бэйэттэрин аатыттан эмиэ бэйэтин бу хомолтотун тиэрдэн итинник тиэрдии диэн бу киһиэхэ мээнэ мээнэ киһи инниккэ сылдьыбат Светлана Павловна буоллаҕына бэйэтин харыстанмат олох хаһан баҕарар ким да буоллун үүрэн кини оннук курдук дьоҥҥо үтүө сыһыаннаах дьоҥҥо туох баар кыһалҕалаах дьоҥҥо олох ис сүрэҕиттэн көмөлөһөр биир саамай киэн туттар биһиги киһибит буолар. Оттон дьонунан олорор. Ол оннук киһитинэн мин бу Светлана Павловнаны ааттыыбын. Кини Светлана Павловна биир да мероприятиеттан туора турбакка бу биһиги айылгы бу культурабыт киһи буоллун, библиотека буоллун, бу музей буоллун, Арчы дьиэтэ барытыгар дьаһалта үлэтигэр тыс да барытыгар тэбис-тэҥҥэ үүрэн көмөлөһөн. Светлана Павловна тоҕо биирдэ тэрээһин биһиэхэ барбат диэн этиэххэ наада. Онон оттубутун хатыта ийэлэр түмсүүлэригэр бу Светлана Павловна эмиэ бары мероприятиега барытыгар активнайдык кыттан, Арчы дьиэтигэр эрдэттэн кэлэн урус чэйбитин өрөн, хаайка быһыытынан иһити-хомуоһу тардан, туох баар үлэтигэр барытыгар сүүрэн, инньэ гынан оттон биһиги Светлана Павловнаны бу кини биһиэхэ көмөтүн үрдээх улаханнык сыаналыыбыт, киниэхэ махтанабыт. Уонна оттон үбүлүөйдээх сааһыгар бу Светлана Павловнаҕа тыҥ хатыытын ийэлэр түмсүүлэрин аатыттан киниэхэ бу нэһилиэккэ оҥорбут үтүөтүн бэлиэтээн туран барҕа махталбытын тиэрдэбит. Уонна Светлана Павловна урукку да өттүгэр бу сопхуоска бухгалтардыы да сылдьан, ол кытын дьаһалтаҕа да үлэлии сылдьан, бу пенсияҕа кыайан таххыбатах дьоннорго бары бэйэлэрин стажтарын буолалларыгар, аахсалларыгар трудовой книжкаларын көрдөөн туран пенсионерга тиийэн бэйэтэ кэпсэтиһэн пенсияларын оҕотторбут дьоно эһигитэ үрдээх элбэх. Онон бу маннык дьонноохпутунан биһигиттэн бары киэн туттабыт Светлана Павловнаҕа сүгүрүйэбит, махтанабыт. Уонна бу мин нэһилиэккэ баһылыгынан даҕаны холбуйааччынан да үлэлээбит бириэмэбэр Светлана курдук үлэтигэр олох бэриниилээх үлэһит, тугу даҕаны барытын быраҕан туран үлэ диэн баран олох дьиэтигэр даҕаны умнан туран түүннэри-күнүстэри үллэспит биир саамай эрэллээх киһим буолар диэммин бүгүн тиэрдэбин. Күндү Светлана Павловна, эйиэхэ баҕарабын туйгун доруобуйаны, ыалдьыбакка маннык сүүрэ-көтө сырыт, общественнай үлэттэн туора турма, Сөҕөдөҕүн кыайарынан, сүһүөҕүн кыайарынан биһини кытта бииргэ сылдьан, бу Нөрүктээйи нэһилиэгэр кини инники хайдыытыгар өссө даҕаны бэйэҥ күүскүн-уоххун биэрэн үлэлэһиэн диэн баҕарбытын тиэрдэбит. Дьоллоох буол, дьоһун киһи буолан барыбытыгар холобур буолан дьоллоохтук уонна инники өттүгэр бу эн эппит тылларын, эн биэрбит сүбэн-аман биһиэхэ барыбытыгар тиийэн, бары нэһилиэкпит туһугар бары бииргэ үлэлиэҕин, хамсыаҕын. Күндү эдьиийим курдук саныыр истиҥ киһибин Светлана Павловнаны 75 сааскын туолар дьоһун кэрэ-бэлиэ күҥҥүнэн ис сүрэхпиттэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ эйиэхэ билиҥҥи үйэҕэ, олоххо саамай главнайа доруобуйаны. Доруобуйа баар буолан этэҥҥэ сырыттаххына эн биһиги оттубутугар куруук көҕүлүү, үөрэ-көтө маннык салайа биһигини бэйэн үтүө холобургунан сылдьыаҕын. Истиҥ дьүөгэ, элэккэй эдьиий, үтүө сүбэһит, бастыҥ үлэһит, сатабыллаах салайааччы, актыыбынай кыттааччы диэн бу Светлана Павловна курдук дьоннору этиэххэ сөп. Бу эппит тылларбар ис хоһоонугар барытыгар Павловна хайдаҕа дьон-норуот ортотугар нэһилиэгин туһугар сүүрэ-көтө сылдьара барыта этиллэр. Ол курдук кини эдьиий быһыытынан кимиэхэ баҕарар чугас дьонугар, бииргэ төрөөбүттэригэр, аймах-билэ дьонугар саамай эмиэ биир тутаах киһилэринэн буолар. Мин ону олох билэбин. Павловналыын бииргэ алтыһарбыт быһыытынан биһиги то бэйэбит ис санаабытын да кэпсэтээччибит, общественнай үлэни, үлэни да ырытааччыбыт, ханнык баҕарар ыарахан кэмҥэ өйөһөн, өйдөһөн, эдьиийим миэхэ саамай сүбэһитим, амаһытым буолар. Туохха эмэ дьэ киһи мунчаарара, туохха эрэ сүбэ-ама ылыан баҕарара кимиэхэ баҕарар баар буолар. Онно дьэ мин аан бастаан Павловнаҕа эрийээччибин, көрсөөччүбүн. Ону кини наһаа үчүгэйдик киһиэхэ сүбэлиир, амалыыр. Ол иһин мин киниэхэ махталым муҥура суох. Оттон уонна биһи бу нэһилиэк общественнай олоҕор оттон иһин икки мин кытта сатыыбын эмиэ кыаҕым баарынан нэһилиэк дьахталларын сүбэтин эмиэ аҕыйах сылга халайан үлэлэтэ сылдьыбытым. Онно хаамай сүбэһитим, амаһытым. Өйөбүл-тирэх буолан, өйдөһөн-өйөһөн көмөлөһөр, үлэлэһэр киһим Павловна буолар этэ. Ветеран Советын күн бүгүнүгэр дылы халайа сылдьарыгар мин киниэхэ чилиэн быһыытынан аҕыйах сыл Оттон иһин эмиэ үлэлэһэн кэллим. Биир сүбэнэн, аманан диэххэ наада. Кини кыттааччы эрэ буолбатах, үчүгэй салайааччы, түмээччи, инники сылдьар кинини киһи холобур, үгүстүк холобур оҥостор киһитэ. Алгыс ветераннар бу Үҥкүүбүт түмсүүтүгэр Павловна биир бастыҥ чилиэммит, хаһан тэриллиэҕиттэн, ол эбэтэр 99 сылтан күн бүгүнүгэр дылы бу түмсүүгэ сылдьар. Онно эмиэ хаамай отто идиэйэ угааччы, бастакынан бу сүбэ-ама буолан, этии киллэрэн, кини эмиэ сүрдээх миэхэ өйөбүллээх. Кинини билбэт киһи өттө нэһилиэккэ билигин суоҕа буолуо, оҕотуттан кырдьаҕаһыгар тиийэ. Онон күндү киһибэр Павловнаҕа баҕарарым диэн һиппилигин бу билиҥҥи олоххо, үйэҕэ саамай кылаабынайа доруобуйа. Доруобуйа баар буоллаҕына Павловна барытын кыайар. Кытаатан харыстан, бэйэҕин эмиэ харыстанан, көрүнэн сырыт диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна да бу сылдьарбыт курдук өйөһүөхпүт, өйдөһүөхпүт, олоруохпут диэн мин эрэнэбин. Онон этиэм этэ бу истиҥ дьүөгэ, элэккэй эдьиий, үтүө сүбэһит, бастыҥ үлэһит, сатабыллаах салайааччы, актыыбынай кыттааччы диэн бу биһиги эдьиийбит Светлана Павловна курдук дьоннору этиэххэ сөп. Өссө төгүл өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн этэҥҥэ эрэ сырыт. Светлана Павловна быйыл юбилейдаах сыла, 75 сааһын туолар бу маайга. Онон кинини олох истинник бу юбилейдаах сааһынан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын киниэхэ туох баар үчүгэйи, кэрэни уонна кыратык ахтан аһаабын, ахтан эмиэ кэпсээн саҕалыыбын. Светлана Павловнаны мин олох оҕо эрдэхпиттэн билэбин. Балыктаах оскуолатыгар үөрэнэ сылдьыбыта. Онтон Төҥүлүгэ бииргэ оскуоланы кини миигиттэн биир кылааһынан аллараа үөрэммитэ. Онон Төҥүлү оскуолатын иккиэн биир кэмҥэ бүтэрбиппит. Уонна оттон манна кэлбитим кэннэ эмиэ бииргэ алтыһан үлэлээн сылдьыһан, соседтыы олорон, бэйэ-бэйэбитин өйөнсөн, бэйэ-бэйэбитигэр сүбэ-ама буолан кэллибит. Светлана Павловнаттан өр сылларга Ветераннар Советтарын председателинэн биһиэхэ бу нэһилиэккэ үлэлээтэ. Наһаа үчүгэйдик үлэлиир, олох бэриниилээхтик үлэлиир, олох хас биирдии киһиэхэ олох ийэлии кыһаллан туран үлэлиир, туох баар кинилэр кыһалҕаларын, үөрүүлэрин тэҥҥэ үллэстэр үллэстэр. Уонна оттон кини бу хас даҕаны түмсүүгэ сылдьар, сүрдээх олоххо активнай позициялаах уонна биһи биир уулуссаҕа олоробут, Приленскайдар диэн, онно бэйэбит бу икки сыллааҕыта быйыл үһүс сылбытыгар барда, икки сыллааҕыта туох түмсүү абылаҥ диэн иистэнньэҥнэр түмсүүлэрин тэрийэн үлэлии сылдьабыт. Ону Светлана Павловна биир бастакы көҕүлээччи барытыгар туохха барытыгар эмиэ туохпутугар кыттааччы сүбэһит сылдьар. Ол курдук биһиги. олохтоох кулууп тэрийиитинэн кинилэр биһигини матырыйаалынан, таҥаһынан хааччыйан сыл аайы арааһынай паннолары ветераннарга, тыыл ветераннарыгар, сэрии оҕолоругар арааһынай туох харысхаллары, игольницалары тигэн бэлэхтиибит. Быйыл эмиэ тиктибит. Онно бу абылаҥ түмсүүбүтүгэр уонтан тахсабыт, түөлбэттэн. 15-кэ тиийдибит быһыылаах быйыл эмиэ хас да киһи киһи киирдэ. Уонна биир сүрүн үлэбиттэн отто сыл аайы ыытыллар культура, спорт эстафетатыгар ыытыллар, улууска ыытыллар туохха эмиэ кыттан тигэн эмиэ кыттабыт. Түмсэммит, тигэбит. Уонна оттон кини түмсүүгэ, элбэх түмсүүгэ сылдьар. Играй гармонтан саҕалаан, билигин Павловскай вечерки диэн түмсүүгэ, ырыа түмсүүтүгэр эмиэ биир саамай бастыҥ бэриниилээх кыттааччы буолар. Элбэх конкурстарга, түмсүүлэргэ, республика тас өттүгэр эмиэ кыттан нэһилиэкпит чиэһин көмүскээн кэлэллэр, кэлэр түмсүүбүт буолар бу. Онон бу юбилейдаах сытылынан өссө төгүл истиҥник дьүөгэбин, бииргэ улааппыт биир оскуолаҕа үөрэммит дьүөгэбин олох үөрэн туран, долгуйан да туран истиҥник эҕэрдэлиибин уонна киниэхэ уһуннук, дьоллоохтук олорор баҕарабын. В нашем ансамбле «Павловские вечерки» Светлана Павловна занимается или как бы поет уже давно, где-то, ну, не с самого начала. Ага. У нее очень такое было жаркое, такое очень большое желание петь в нашем ансамбле. И она к нам несколько раз предлагала вступить в наш ансамбль. Светлана Павловна, она очень творческий человек. Она все время работает с людьми, организует их, руководит ими. Ну, вот такой у нее опыт есть общественный. И поэтому в ансамбле она очень хорошо мне помогает, помогала и помогает. Ага, собрать весь состав. Если мы куда-то выезжаем, это тоже все время связано с большими, ну и денежными затратами, с э, выделением какого-то времени достаточно большого. Вот. И в этом, в организации мне Светлана Павловна всегда помогает. Вот. Ну, с нашим ансамблем мы, Светлана Павловна, всегда очень с большой радостью и с этой, с удовольствием рассказывает о том, как мы ездили в Болгарию, как мы ездили в Сочи на форум трезвости. Ага, вот. И на многие-многие фестивали международного, республиканского, зонального, районного масштабов. Ага. Ну вот сегодня и сегодня, и теперь вот Светлане Павловне нашей э, исполняется 75 лет. Мы от всей души, э, я от всей души и от имени всего нашего коллектива сердечно поздравляю ее с таким знаменательной, с таким знаменательным днем, знаменательной датой. И в будущем желаем ей крепкого здоровья, чтобы она здоровье свое еще поправила, чтобы у нее еще было много-много-много-много радостных лет жизни. Ну и с удовольствием мы, нам, мы всегда ее ждем в своем ансамбле, всегда рады вместе петь. И желаем ей тоже, чтобы она сохранила любовь к песне, светлые, светлые какие-то светлое настроение, светлое восприятие вокруг себя. Ну и одаривала других, как она это умеет делать и всегда дарит нам свое, свою доброжелательность, поддержку, дружбу. Желаем ей счастья. Та мин күнүтүк аныыр Светлана Павловнабын бу үбүлүйдээх үбүлүйдээх күнүнэн бэлиэ күнүнэн тииксинигэ эҕэрдэлиибин баҕарабын киниэхэ чэгиэн доруобуйаны Ник диэн туран мин кининиттэн 2016 ин сылтан үчүгэйдик билсиһэн бииргэ үлэлээн кэллим мин буолана билигин абылан бу Алгыс диэн кыл сиэл куруһуогар салайабын. Салайар туохпун буолана Мария Михайловна Плотниковаттан туппутум. Бастаан мин онно кэлэрбэр Мария Михайловнаны Светлана Павловна иккиэн салайаллар этэ, онно иккиэн идея бөҕөлөөх, биһи онно кэлэммит үлэлиир этибит. Онтон дьэ бэйэбин ити 2000 хастан эбит буолла, 19-тан уһэттэттэн туппутум буолуо. Уонна үлэлээн кэллибит, биһи буонна ата эдэр-эдэр киһи курдук үрэҕэлдьиибит, хайыыбыт, Анна Павловнабыт, Светлана Павловнабыт биһибитин кынаттыыр, чэ давай кыргыттар, хайыаххайын, чэ давай кыргыттар, оҥостуоххайын, мустуоххайын диэн көҕүлээччибит кини, внекласснай салайааччыбыт кини. Уонна уонна туох баар материалбытын, туох баар хара үлэбитин барытын Светлана Павловна дьаһайар. Туох буолла, эстафета буолла, үлэ буолла, кыргыттар чэ давай. Идеята туга элбэҕэ. Оннотон тутан көҕүлүүр, дьэ оннук гыныаххайын, маннык гыныаххайын, тугу гынабыт диэн эттэҕинэ толкуйдааммыт этэбит. Ээ, чэ сөп, сөпкө хайаабыккыт диэн оннук ылсан иһэр. Бэйэ кутурук даҕаны диэтибит даҕаны Павловна эрийиэхпитин эрэ наада. Павловнабыт эрийэн сылгыһыттары булан уолаттары кытта кэпсэтэн материал баар оҕото буолар. Аны буолана тэрилтэлэри кытта улахан үлэ бастаан улахан үлэлэрбитигэр сөрүөлэрбит сөрүө оҥорорбутугар буолана баран төхтүргү үөрэнэн кэлбиппит. Түөт буоламмыт. Онтон буоллаҕына дьэ улахан үлэбитигэр кыайбат буоллахпыт дии. Онно субуотунньук ыҥыран биһи тэрилтэлэрбит, детсадтарбыт үлэһиттэрэ, коллектива, оскуола коллектива, кулууп коллектива дьэ хайдах улахан субуотунньуктары тэрийэн быйылгы быйылгы туохха уонна биһи бу куруһуокпутугар оскуола оҕолорун ыҥыраммыт үлэлэттибит. Оскуола оҕолорун наһаа интэриэһиргээтилэр, өссө кэтэһэллэр. Этими Светлана Павловна идеята буолар. Онтон быйыл дьиэ кэргэн сылынаан туохтааҥҥа утумнааһын диэн киллэрэммит бу бэйэбит оҕолорбутун, бэйэбит сиэннэрбитин эмиэ кыттыһыннардыбыт быйылгы эстафетаҕа. Вот итинник диэн тураммын күндү киһибитигэр бу сыралаах үлэн сыаналаннын, туппутун тупса турдун, баҕа санаан туоллун, оҕолору, оҕон, сиэнин ситиһиилэринэн кынаттанаҥҥын барыта бу тэрийбит биһи да түмсүүбүт түмсүүлэрин барыта кини эн почти эн оҕолорун буллаа диэн иитэн барытыгар бааргын биһи туох баар бу эстафетабыта биһи миэстэбитин булан биэрэр биһи үлэлэрбит хайдах туралларын барытын туох баар бу Нөрүктээйи ис быыстапкатын почти барытын Светлана Павловна туруорсар хаамай тутаах киһибит диэн туттабыт Оннуттан дьолу баҕарабыт. Күндү ытыктыыр, убаастыыр киһибит Светлана Павловна, эйигин юбилейдаах күҥүнэн Мичээр оҕонун сайыннарар киин аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Светлана Павловна биһиги детсадка уһун сылларга эбээлэр эһээлэрин эбээлэр эһээлэр түмсүүлэрин салайан детсад материально-техническэй базата хаҥыырыгар элбэх үлэни ыыппыта диэммит бэлиэтиибит. Уонуттан Светлана Павловна кытта алтыһан, олохтоох дьаһалтаҕа үлэлээбиппинэн мин киэн туттабын. Кини булаана онно миэхэ элбэхтэ сүбэлээн-амалаан, такайан, элбэххэ үөрэппитэ диэн этиэхпин баҕарабын. Онтукам оттон салайааччы буоларбар улахан төһүү буолбута. Уонна күндү киһибитигэр бу үөрүүлээх күҥҥэр баҕарабыт доруобуйаны, үгүс үөрүүлээх күннэн, дьоллоох-соргулаах олохтон. Уонна биһиги эйигинэн киэн туттабыт. Убаастабыллаах Светлана Павловнаны өрөгөйдөөх юбилейынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин, баҕарабын кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу. Светлана Павловна аламаҕай, майгылаах, сайаҕас, ылсыбытын тиһэҕэр тиэрдэр дьоҕурдаах, ол курдук биһиэхэ эбээ түмсүүтүн салайааччытынан үлэлии сылдьыбыта ити 2008, 2013 сылларга Рома манна биһиэхэ детсадка сылдьар кэмнэригэр. Ол кэмҥэ улахан проект олоххо киирбитэ. Оҕолорбутугар саха итэҕэлин, саха сиэрин-туомун билистиннэр диэн сахалыы балаҕаны тутарга былааннаммыппыт. Онно саамай күүстээх үлэһитинэн, барытын тиһэҕэр тиэрдээччинэн буолбута Светлана Павловна. Балаҕаммыт иһэ сахалыы тыыннарыгар, барыта ситэригэр-хоторугар олох дьаныардаахтык үллэспитэ. Балаҕаммытыгар көмүлүөк оһоххо лэппиэскэ буһарар хатараанньа тиийбэт эбит диэн Павловна Афанасий кими Платоновы кэпсэтэн хатараанньа оҥотторбута. Онон дьэ үөрэн-көтөн кэлбитин өйдүүбүн. Инньэ гынан бу оҕолорго былыр биһи өбүгэлэрбит олорбут балаҕаннарын иһэ барыта сиппитэ-хоппута. Светлана Павловнаны кытта бииргэ үлэлэспит кэмнэрбитин үтүөтүк, истиҥник ахтабын уонна билигин даҕаны үчүгэйдик, ситимнээхтик алтыһа сылдьабыт. Махтал. Светлана Павловнабын бүгүҥҥү үөрүүлээх, үбүлүөйдээх күҥҥүнэн ис сүрэхтэн иэйэн-куойан тураммын эҕэрдэлиибин. Баҕарабын уһун дьоллоох олоҕу, кытаанах доруобуйаны, энчирээбэт эрчими, уостубат уйгуну. Бүгүн түгэнинэн туһанаммын эйиэхэ сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, хоордьуктаах бэйэм хоҥкуйан махтанабын. Махтанабын эн куруук сүбэлии-амалыы сылдьаргыттан, куруук эн биһиги аттыбытыгар баар буолаҥҥын күүс-көмө буола сылдьаргынан. Мин эйигин кытта үрдээҕин диэн билсибитим өр буолла. Урукку кэмҥэ общественнай үлэнэн күүскэ дьарыктанан эрдэхпитинэ, эн куруук олох биһиэхэ биһи аттыбытыгар сылдьар, куруук биһиэхэ сүбэ-ама буоларын. Арчы дьиэтигэр үлэлиирбитигэр эмиэ эн аттыгар баарын биһигини күүспүтүгэр күүс, уохпутугар уох эбэр этэ. Күндэ эдьиийбит, күндү киһибит Светлана Павловна, маннык сылдьаҥҥынан үлэлээ, хамсаа, уһун үөлэн. Оҕолорун, сиэннэрин, эйигин куруук өйүү-угуу сырыттыннар. Сүһүөххэр сылдьаҥҥын сүүс сааскар тиийэргэр баҕарабын. Махтанабын. Күндүтүк саныыр, ытыктыыр, убаастыыр киһибитин Светлана Павловнаны эйиигин Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күҥҥүнэн 75 саастаах юбилейгынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Эн биһиэхэ үтүө холобур буолаҕын, куруутун күүс-көмө буолан, сүбэлии-амалыы сылдьаргар истиҥник махтанабыт. Дьон-сэргэ туһа диэн аһыныгас, кыһамньылаах сыһыаҥҥын. Бука бары астынан, киэн туттан, барҕа махталынан ахтабыт. Баҕарыы этибит эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, үтүмэн үөрүүнү. Тыаны билиммэккэ, бар дьонун тапталыгар угуттанан, аймах билэ дьонун ытыктабылын ылан, Олоҕун өссө киэркэйэн, өссө да уһуннук дьоллоохтук олороргор баҕарабыт. Светлана Павловна үгүс эрэллээх дьүөгэлэрдээх. Олоҕун араас түгэннэригэр бары өйдөһөн, өйөһөн сылдьаллар. Мин 1992 сыллаахха Пааскайга кийиит буолан. кэлбитим. Ол онно аан бастаан биһигини көрсүбүт, биһигини кытта ылласпыт Сипсэптэр дьиэ кэргэттэр буолаллар Светлана Павловна уонна Роберт Васильевич Сипсэптэр. Ол онтон ыла дьэ бу дьонтон тахса сылы быһа Светлана Павловналыын биһи дьүөгэлэһэн, эн-мин дэсиһэн, бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэн күн бүгүҥҥэ дылы олоробут. Уонна өссө олоруохпут да буоллаҕа дии. Ата Светлана Павловнаны онно көрөөттөн наһаа сөбүлээбитим. Наһаа үчүгэй майгылаах, үөрэ-көтө сылдьар, өрүү ырыа тойуктаах сылдьар этэ. Уоннаттан эйиэхэ ону-маны барытын сүбэлии-амалыы, барытын киирэ-тахса барытын көрө-истэ сылдьар этэ. Ол саҕана өссө кинини били кыра оҕолордоох ийэм буоламмыт дьэ кэлэн оҕолору көрсөн, хайдах оҕуруот олордору үөрэтэн уонна иистэнньэҥ баҕайы этэ. Урут, урут туолуо да билигин да иистэнньэҥ. Ол иистэнньэҥгэ хас биирдии оҕобутугар таҥас-сап тигэн, барыбытын көрөн-истэн олорор диэбиккэ дылы, онтон киниттэн биһиги сүбэбит-амабыт наһаа элбэх. Кини уопсайынан киһиэхэ барытыгар көмөлөһөр идэлээх, кими даҕаны олох быһа түспэт, кими эрэ киниэхэ туора көрдөһүүлээх буоллаҕына ону хайаан даҕаны толорор. Үлэтигэр наһаа эппиэтинэстээх этэ, олох үлэ диэн баран эмиэ биир муннукка таабыт киһи. Билигин даҕаны ити үлэлии сылдьар, бастыҥ общественница, наһаа үчүгэйдик ыллыыр, туойар, барытыгар активнайдык кыттар. Оттон уонна биһиги киниттэн элбэххэ үөрэннибит, элбэххэ сүбэлэтэбит, баар-суох оттон туохпут иннибитигэр туттар киһибит Светлана Павловна. Аны буоллаҕына кини бу туох этэй төһө даҕаны маннык бэйэтэ даҕаны маннык кыайан быһаарбатах боппуруостарын холобур хатаабатаҕына даҕаны хайаан даҕаны кимтэн эрэ сүбэлэтэн-амалатан кимтэн эрэ билэн-көрөн хайаан да эйиэхэ ол тугу иһиммит тиэрдэр. Оннук кини майгылаах. Уоннаттан дьоҥҥо сыһыана биир тэҥ. Бу кырдьаҕас, бу эдэр диэн кини кими да араарбат барыларыгар биир тэҥник үөрэ-көтө сылдьар майгылаах. Ол иһин оттон бу Светлана Павловнаны мин наһаа таптыыбын, наһаа кинини кытта оттон бу маннык дьүөгэлэспиттэн бэйэбин дьоллооҕунан сананабын уонна кининэн киэн туттабын. Онтон бу манна хайаан эттэхпинэ бу Светлана Павловнаны бу дьоһун 75 сааскынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Олоххо муударай сыһыанынан, үлэҕэр үлүскэн үлэҕинэн, дьоһун олоххунан биһиэхэ холобур буолаҕын. Күндү дьүөгэбэр олоххо дьулууру ыһыктыбакка, кырдьарга бэриммэккэ, бөҕө доруобуйалаах, нус-хас олохтоох буоларгар баҕарабын. Санаабыт санааҥ сатана турдун, баҕарбыт баҕаҥ туола турдун диэн алҕыыбын. Томпо оройуонуттан, Томпо хайаларыттан привет, эҕэрдэ барыгытыгар. Эдьиий, Эдьиий Ланабытын, Светлана Павловнаны юбилейынан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт ыстаал доруобуйаны, дьоҥҥо элбэх үтүөнү оҥорбуту 100 төгүл үтүөнэн эргилиннин, чугас дьонун, бар дьонун, сиэнин бары үөрдэ сырыттыннар, элбэх үөрүүлээх түгэннэри. Уонна кылгастык Эдьиий Лаанабыт туһунан кэпсиир буоллахха, биһи төрүөхпүтүттэн, мин төрүөхпүттэн билэбин Эдьиий Лаанабытын өссө урут хаан аймахпыт дии саныыр этим олох даҕаны. Убайым ийэм подругата буолар, аҕалара табаарыстыылар эбит этэ. Эдьиий Лаана бу Павловскайга көһөн кэлиэн, ол иһин ийэм көһөн кэлбит буолуон сөп Павловскайга. Уонна ийэм наар этэр этэ Саҥа дьылга, Саҥа дьыл кэнниттэн Эдьиий Лаана кэллэҕинэ биирдэ Саҥа дьылбыт буолар диэн. Онон билигин да бу Эдьиий Лаанабытынаан билсэ турабыт, Саҥа дьылбытын наар баар буола турдун диэн этиэххэ. Чэ, бары үчүгэйи, доруобуйаны. Эдьиий Лаана төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит! Күндү, тапталлаах баар-суох киһибитин Эдьиий Лаанабытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн итиитик-истиҥник долгуйан туран эҕэрдэлиибит. Биһиги Эдьиий Лаанабыт туһунан этэр буоллахха, биһиги саамай бу күндү киһибит, чугас киһибит буолар ийэбит кэнниттэн. Тоҕо диэтэр, ийэбит саамай бастыҥ дьүөгэтэ, кини биһиэхэ кыра төрүөхпүтүттэн быһаттан көрөн-истэн, ийэбитигэр көмөлөһөн, ийэбит сатаабатын оҥорсон, барытыгар күүс-көмө буолан улаатыннарбыт эдьиийбит буолар. Ол курдук билиҥҥээҥҥэ диэри бу улаатан уже бэйэбит да сааһыран истэхпит аайы иһин биир эдьиийбититтэн көмөлөһүннэрэ, сүбэлэтэ, амалата сылдьабыт. Уонна олус үөрэбит кини биһиги аттыбытыгар баарыттан. Үлэбэр эмиэ кинини кытта алтыһан бииргэ үлэлээбиппит. Кини олус активнай позициялаах общественник. Дьон туһугар диэн туох баар сыратын барытын ууран үлэлэһэр, бэйэтин харыстаабакка нэһилиэгин туһугар диэн кыһаллар-мүһэллэр киһи буолар. Куруутун аттыбытыгар сылдьан маннык күүс-көмө буола сылдьарыгар наһаа улаханнык махтанабыт. Эн даҕаны маннык сүүрэ-көтө сырыттыҥ. Активнай олоҕун, активнай позициятын ыһыктыбакка, эдэрдии эрчимнээх, ырыа-тойук аргыстаах, куруутун үөрэ-көтө сылдьарыгар баҕарабыт. Уонна тапталлаах эдьиийбитигэр бэйэбит айбыт акростихпытын ааҕарбытын көҥүллээ. Эйэҕэс-сайаҕас санаалаах, дьоһун-мааны эдьиийбит, истин иһирэх сыһыаннаах, ийэбит тэҥэ киһибит. Лоп курдук мындыр өйгүнэн, аһыныгас амарах сүрэххинэн, арчылыыр сырдык алгыскынан, нарын наскыл бэйэҕинэн, аламаҕай үтүө майгыгынан, бар дьонун үрдүк махталын, ытыктабылын ылыан, ылаҕын. Туллар туттаах сүөһүппүтүгэр ымыылаах тыллары тиһэммит, нусхал олохпут силдьитигэр эҕэрдэлэрбитин тиэрдэбит. Эрчимин хаһан да уҕараабатын, доруобуйаҥ туохтан да айгыраабатын. Элэккэй сылаас сыһыанын иһин, ийэлии уҕараабат кыһамньын иһин ис сүрэхтэн махтанан тураммыт, бу өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн Итиитик истинник эҕэрдэлиибит, таптыыбыт, кууһабыт, сыллыыбыт. Светлана Павловна кэргэнинэн Роберт Васильевичтыын ыал буолан, алаһа дьиэни тэринэн, кыыс оҕолонон дьоллоохтук олорбуттара. Билигин Светлана Павловна оҕотугар, эһэтин аатын ааттатар сиэнигэр үтүө сүбэһиттэрэ, дьиэ кэргэн туллар тутааҕа, тапталлаах ийэ, эйэҕэс эбэ буолар. Күндү маамабын, эбээбитин бүгүҥҥү дьоро күҥҥүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Оннуттан күүс-көмө буоларгар сүбэн-аман иһин улахан махталбытын тиэрдэбит. Онуттан күн сирин көрдөрөн бу үтүө дьону кытары билиһиннэрбиккэр эмиэ бэйэм истиҥ махталбын тиэрдэбин. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр салгыы ситиһиилэри уонна таптыыр, эрэнэр дьоҥҥун кытары өрүү бииргэ буоларгар. Эбээбин төрөөбүт эҕэрдэлиибин. Наар доруобай буол, хаан да ыалдьыма. Наар үөрэппэ сырыт, уонна доруобуйаны баҕарабын, элбэх харчыны ыла сырыт. Уонна уонна баһыыба эйиэхэ бааргынан уонна эйигин күүскэ-күүскэ таптыыбын. Сырдыгынан сыдьаайа сылдьар, дириҥник убаастыыр киһибит Светлана Павловна күн бүгүн эдэрдии эрчиминэн дьон, нэһилиэк туһа диэн үлэлии-хамсыы, айа-тута, дьону-сэргэни түмэ сылдьар. Инникитин да сэмэй, үтүө майгыгынан, дьоҥҥо үтүө сыһыаҥҥынан, тулалыыр дьоҥҥор көмөҕүнэн, алгыскынан, чугас дьонуҥ тапталларыгар угуттанан этэҥҥэ сырыт.